Varem olete kriminaal- või halduskorras karistatud? Ei ole. Süüdistuskokkuvõtte olete kätte saanud millal? Ükspäev sain. Istuge. Ja kuues kohtualune. Maa, härra. Kas see on teie päris nimi või hüüdnimi? Ma ei tea, mis nimi see on. Selle nime on mind tuttakse igal juhul. Teil on kõigil kuidagi imelikud nimed. Nii, ma protesteerin. Sündinud olete millal? 4.6.64. Elukoht? No ma olen maal põhiliselt, aga praegu ma olen jällegi rohkem linnas, nii et... No. Töötate ka kuskil? Eurogrupp F on mul. Kellena töötate? Gruppijuht. Haridust on teil kui palju? Erialane haridus. Erialane haridus? No, tähendab, ma õpin ikka juurde kogu aeg ja niimoodi, noh. Perekonna seis? No, mul on ikka olnud küll, ka on olnud. Varem olete kriminaal- või halduskorras karistatud? Ei ole. Mul üks asi tuli meelde, ma peaksin selle ära rääkima. Vaadake, me vedasime siis Alfreds Rubiks Kuubiksiga. Vedasime Saldejumsi Riia linnast Kaplinna ja nagu kiuste jäime ekvaatoril sooja lainesse ja kogu Saldejums sulas ära. Ja vaat siis meile taheti küll selline trahv kaela panna, et aga õnneks nõukogude liit sulas jälle omakorda ära ja Rubiks Kuubiks jäi Lätile ja niimoodi see asi siis sumbus tookord. Mis moodi see on protsessiga seoses? Ma ei tea täpselt, ma ei tahtnud kohtu eest lihtsalt midagi varjata. Istuge. Süüdistus kokkuvõtte saite kätte, millal? Siis kui teised said kätte, me kõik koos saime kätte selle. Ja. Nii siis, kohtualused. Teil on õigus teada, millest teid süüdistatakse. Teil on õigus esitada küsimusi kõigile menetlusosalistele. Teil on viimase sõna õigus. Tunnistajatel on keelatud ütluse andmisest keelduda või teadvalt anda valesid ütlusi. Tunnista Liisi. Siin. Antke palun allkirja, et teid on hoiatatud. Palun tunnistajal lahkuda saalist. Aga mina... Te ootate väljas, kuni teid kutsutakse. Palun tunnistajal kohe lahkuda saalist. Prokurör, palun. Vastavalt prokuröri määrusele on ühiseks menetlemiseks ühendatud kriminaalasjad järgmiste paragrahvide alusel. 116, 130, 133, 158, 165 ja 195 lõige 2. Kas süüdistus on arusaadav? Ja. Süüdistus on arusaadav. Kas tunnistate ennast süüdi? Ei, vaikust! Süüalused saavad sõna järjekorras. Esimesena ma palun. Marki! Rääkige. Vabandust, millest ma pean rääkima? Sellest, millest teid süüdistatakse. Mida ja millal te tegite? Kuidas kõik täpselt toimus? Rääkige kohtule. Tähendab, 19. oktoobril öösel 1:30. Miks te olite majas öösel 1:30? Vaadake, mina olen tihti majas öösel 1:30, 1:30, 3:30, sest mina teen oma tööd armastuse, mitte raha pärast. Ja sel ööl ma järsku kuulsin, nagu oleks keegi majas veel olnud liikunud, seal naisinstituudi poole peal. Ma kustutasin oma kabinetist tule ja jäin kuulema. Ja siis ma kuulsin, nagu oleks keegi vaikselt hoianud või sosistanud. Appi, appi, appi. Ja see oli selle instituudi naisdirektrissi hääl.
Ma võtsin tasku lambi ja läksin vaatama. Suitsetamine on kahjulik noore naise tervise. Ei, aga ma tegelikult ei suitsetagi, aga noh. Kas sees ka käsite? Ma käisin, aga mind saadeti välja, ma olen tunnistaja. Aga mida seal räägiti? Ah, midagi, nad alles hakkasid. Ma veel nii jooksin, ma kartsin, ma jään hiljaks ja jäingi hiljaks ja nüüd aeti ukse taha. Aga minge teie vaadake. Ei. Ma tulin umbes teise asja pärast, mul on siin majas muid asju ajada. Aga ülge teie, ega neid ometi ei mõistata ju süüdi. Kui need süüdi mõistetaks, oleks isegi parem. Parem? Praeguste paragrahvide järgi ja kohe. Mis nagu ütles, see parem oleks? Enne kui nad jõuavad lobiseda, mis tööd nad tegelikult teevad. Isad, aga kas ma peaksin siis nende vastu tunnistama? Ei pea. Teie rääkige kõik, mis teie teate, seda ei ole palju. Ja neil ma loodan on nii palju aru peas, et nad ei räägi kõike, mis nemad teavad. Nii palju see advokaat on neid ehk õpetanud. Palun, kellel on veel küsimusi Markiile? Palun. Te väitsite praegu, et avastasite naisuurimise instituudis peetud meeste kartoteegi täiesti juhuslikult. Jaa. Olete selles kindel? Ma ju rääksin teile. Et ma nägin, et seal kedagi ei ole. Hakkasin juba ära minema ja siis täiesti juhuslikult langes... Kohtueelsel uurimisel olete te vastupidist väitnud. Palun avaldada Markii ülekuulamise protokoll. Esimene toimik lehekülg 24. Esimene toimik lehekülg 24. Kohe kui Marsal mulle ütles, et naistel on niisugune kartoteek, sai mulle selgeks, et just kartoteek on see, mida me vajame. Järelikult te teadsite kartoteegi olemasolust enne, kui te selle ööl nende ruumidesse tungisite. Järelikult. Teie poolt naisuurimise instituudis toime pandud läbiotsimine on kvalifitseeritav kui ebaseaduslik jälitustegevus. No ma ei tea, ma ei näe siin mingit loogikat. Milleks te seda kartoteeki vajasite? Tegelikult mul ei olnudki seda vaja. Te olete eeluurimisel öelnud, et kartoteek on just see, mida me vajame. Eeluurimise ajal ma ei olnud päris terve. Kas on veel küsimusi? Kaitsel on, jah. Marki, advokaat, palun. Tänan. Mida see naisuurijate koostatud kartoteek täpsemalt kujutas? Jaa. See oli andmebaas kõikidest aktiivsetest meestest. Ja millise mulje selline andmebaas teile jättis? Kas teile ei tundunud, et nii põhjalik andmebaas on saadud ilmselt ebaseadusliku jälitustegevuse tulemusena? Palun, mitte suunavaid küsimusi. Jaa, ma ise vaatsin ka, et see oli vastuolus. Jälitustegevuse seaduse paragraaf 2 lõige 2-ga. Jah. Lõige 2-ga, palun. Jah. Vaadake, minu süü, või ma ütleksin isegi täpsemalt, kohtus peab olema täpne, minu viga oli selles, et ma ei reageerinud sellele nagu kodanik ja ei teatanud, kuhu vaja. Teie süüd me alles selgitame. Kui rohkem küsimusi ei ole, siis järgmine. Monsenjör, palun. No ma ei oska nüüd küll öelda, ma pole kunagi altkemaksu sallinud ja mulle ei meeldi altkemaksu saada, seda vähem seda üldse anda veel kellegile. Ma ei tea, kui kohus teaks seda, et kui vähem mulle meeldib tegelikult altkemaksu anda, siis kohus lasiks mu kohe praegu vabaks, aga no ma ei oska seda seletada, ma ei ole mingisugune jutumees siin. Ja tähendab, praegu jätab muidugi niisuguse mulle, et me andsime nagu raha sellepärast, et tahtsime midagi saada. Aga ma ei saa aru, et see miks mind süüdistatakse üksipäini. Majas teed tuli selle idee autor, et hakkame sponsoriks. Aga te kõik olite nõus. No see oli sinu idee. Kirjeldage palun sündmus. No kõigepealt me läksime kolmekesi sinna, siis tähendab selle naise juurde. Majastit oli kõige ees nagu idee autor, siis oli tähendab Marsal nagu aktiivne kaasa jooksik ja vaat siis olin mina. Läksime tema kabineti sisse ja siis küsisime ta käest, et kas ta ei tahaks natuke saada raha, et me anname tale. Aga siis ma mäletan päris selgist, et tema nägu läks niimoodi kuidagi silmad hakkasid väga haiglaselt särama ja suunurgad hakkasid ka tõmblema niimoodi ahnelt. Ja... No kas kohus ei tea, mis nägu läheb üks
vaenlane naisterahvas, kui teile palju raha pakutakse või? Ma ei tea, võibolla ma ei oska seda nii kirjeldada majasti, et teeks seda ehk paremini. Ta sõõrmed paisusid, ta aistis juba raha lõhna. Ta oli valmis oma hoolitsetud küüned lööma toorelt selle raha sisse, millele meie olime alles õrnalt vihjanud. Tol hetkel austatud kohus meenutas see naine mulle lõmi, kes on valmis kallale kargama hobu antiloobile. Silja karvad oli turris. Ta rind tõusis ja vajus. See on vale! Monsignor. Oli. Jätkake. Mis nad seal teevad? Teie. Ma sain jah oma asja taetud. Mind ei ole veel kutsutud, aga teie võite ju minna. Ei. Mul tuli meelde, mul on veel üks asja ajada. Vat niimoodi me selle raha neile andsime ja... Aga oleks me sest midagi ka kasu saanud, vaat seda ei ole. Kas on küsimusi Montsenjörile? Üks täiesti tühine küsimus, ma võin sellega esitamata jätta, aga ma siiski esitan. Palun. Kas pärast seda, kui te raha naisuurimise instituudi arvele kantsite, nende vastuseis vähenes ja te saite praktiliselt kogu maja enda käsutusse? Kohe pärast saime ja. Aitäh. Mul rohkem küsimusi. Maaharra! Kuna teid süüdistatakse kriminaalkoodeksi paragraf 130 alusel solvamises, siis kriminaalmenetluse paragraf 238 alusel ma kõigepealt avaldan kannatanu kaebuse. Kaebus. Töötan ühes majas Eurogrupp F juhi maahärraga piisavalt kaua, aga kogu selle aja jooksul ei ole maahärra mind kordagi teretanud. Kui ma oleksin samas majas töötava instituudi meesdirektor, teretaks maahärra mind igakord ja esimesena. Pean seda enda ja kõigi naiste solvamiseks. Algeri. No nii. Nii ta on, jah. Seletage. No mis ma tast teretan, kurat? Äkki mõtleme ei tea, mida, eks ole? Ma ei tea, kas ta üldse ei tunne mind, kurat? Arvab, et ma tahan talle, ma ei tea, tuttavaks saada temaga või midagi taolist. Siis on jälle, kurat, ahistamine. Igalt pidi, kurat, niimoodi kaebab mind jälle kohtusse, kurat. Palun. Härra maaherra, kannatanu oletab, et kui ta oleks meesdirektor, siis te käituksite temaga viisakalt. Loomulikult, meestega on mingid kuradi probleem. No, mis siis? Ei midagi. Mul rohkem küsimusi ei ole. Palun. Ma juhin kohtu tähelepanu asjaolule, et solvamine kriminaalkoodeksi tähenduses on teise isiku au ja väärikuse alandamine ebasündsas vormis. Aga maaherra ei teinud ju midagi ebasündsas. See veel puu! Ja teiseks. Kui te mäletate, maaherra ütles enne, et ta on praegu, no viimasel ajal nagu rohkem linnas, aga muidu maal põhiliselt, protokollis, jah, põhiliselt. Ma palun, et tema käitumist hinnates võtaks kohus seda arvesse. Kohus võtab seda arvesse. Istuge. Kohtu alune majesteed. Mul on veel üks küsimus kohtualusele Markiile. Palun. Ja. Teie töötate Eurogrupp B-s. Ja. Millega teie see Eurogrupp B siis tegeleb? Millega? Ja. Tavaline. Õmblusettevõtte. Õmblusettevõtte? Ja kui suur on teie toodang, kui tohib küsida, kui see saadus just tuleb? Toodang. Me alles muretseme sisse seadet. Ma tänan. Istuge. Kohtu alune majesteet. Mis teil on kohtule öelda? Kõrge auline kohus. Kui mina esimest korda kuulsin süüdistust atmosfääri õhu saastamises,
siis mulle tundus, et see on nali, halb nali. Ja ma mäletan, et ka meie monsenjöör tegi nalja, halba nalja, et minu luule saastavadki atmosfääri. Ja nüüd siin kohtus ma näen, et see ei ole halb nali, see on halb tegelikkus, see ei ole ulm, see on tõelus. Ja mina tunnen, et siin selles saalis tahab tühisus ja keskpärasus arveid õiendada loova vaimuga. Mina ennast milleski süüdi ei tunnista ja mina mitte midagi ei kahetse. Kas pärast nii kõlavaid fraase on kellegil küsimusi? Härra majesteed, ma eeldan, et inimesel, kellel on kalduvus oma tundeid värsivormis esitada, on ka võime elada sisse teise inimese tunnetesse. Jaa, on küll. Muidugi. Ja. Aga siis te ju peaksite mõistma, et teisele inimesele võib tunduda atmosfääri saastamisena, aga kui te loete näiteks teal ette niisuguse luuletuse. Trein ihu üksi oma värsse kehvi, et pühendada neid siis sulle rehvi. Kui oma kabineti ust mul paotad, suurt kodusoojust minu hinge tõotad. No olete nõus, et niisugust luulet siiski võib pidada atmosfääri saastamiseks. Majesteed ja advokaat. On olemas ekspert arvamus kirjanike liidult. Palun, kirjanike liidult. Ja siin on väga täpselt öeldud, et majesteedi luule ei olegi luule. Järelikult ei saa majesteeti süüdistada, et tema luule saastab atmosfääri. Kuidas see ei ole luule? Kohus lisab ekspert arvamuse toimikule. See on küll luule. Kohtualune magister. Kohus kuulab teid. Küsimus on milles? On luule. Küsimus on naisuurimisinstituudi vägivaldses kolimises keldrisse. Mis seos on teil antud sündmusega? Millisest sündmusest on jutt? Kohus hoiatab, et nõrgamõistuslikkuse. Samuti ajutegevuse ajutise rikke teesklemine on karistatav. Ma ei saa nüüd hästi aru, milles mind süüdistatakse. Öelge palun, kas mõte naised kolida keldrisse oli teie ettepanek? Ei mäleta, et oleks üldse olnud mingi ettepanek. Te olete kogu seltskonnast kõige rumala. Kas kellegil on küsimusi? Mul oleks küsimus tunnistaja Liisile. Tunnistaja Liisi. Kannatanu väidab, et teie olite see, kes viis kogu instituudi kraami keldrisse. Ja kide on? Ta teab, et see on tema. Varda, sihannainen. Vaikussaalis. Varda, sihannainen. Teda me ei karista. Ma palun saalis vaikus. Varda, sihannainen. Lirva. Nii, öelge palun, kes andis teile korralduse? Ma ei saa seda öelda. Kas see oli magister? Ma protesteerin. Kohus ei ole tunnistajat informeerinud, et tal on õigus keelduda tunnistamast oma lähedaste, vanemate, laste, abikaasa, õdede, vendade, vanavanemate ja nii edasi vastu protokollimise poole. Tunnistaja Liisi, kas kohtualused on teie lapsed? Ei ole, aga nad on mulle tõesti lähedased. Või õed või vanavanemad? Nad on kõige lähedasemad, kes mul üldse on, kes mul kunagi on olnud. Aga nad ei ole teie lähedased kriminaalmenetluse koodeksi paragraaf 51 tähenduses. Ärge pressige meil pisaraid välja. Siin on hullemat nähtu. Sõnaga, see Sara
ma natukene ütles, et mina ei ole tal esimene. See on jumal, kui ammu see kõik oli. Kui vana ta võiks praegu olla üle 30. Jah, ta oli 13 siis. Aitäh. Kas jääte oma väite juurde, et see ei olnud teie hääl? Jääd, te kuulete, mis hääl minul on. Ja üldse selle 13 aastaga, sellega ma liialdasin natukene. Te ütlesite, et me teeme teadust. Ja kuidas te liialdasite, kui see ei olnud teie hääl? Üks hetk ma tuletan kohtule meelde, et toimikus leheküljel 46 on tõend, mille me saime kaugetelt Markii Saartelt. Ma loen. Kahjuks Saramananta King ei elanud 30-aastaseks, ta ei saa enam tunnistada ei marssali kahjuks ega kasuks. Aga ilma tema tunnistuseta on kogu süüdistus mõttetu. Eksperdi arvamus. Kaugete Markii Saarte tõend on Kohila vabriku paperil. Kaandab tõendi usaldusväärsust. Posti pandud Tallinnas. Kohus lisab eksperdi arvamuse toimikusse. Kas sellega võime lugeda kohtuliku arutelu lõppenuks? Jah. Alustame siis vaidlust. Jah. Nii. Nii, ma teen lühidalt detailidesse laskumata. Nii, kõik kuriteod on kvalifitseeritud õigesti. Kohtualused ei tunnistanud küll ennast süüdi, kuid andsid tahtmatult seletusi, mis lubab väita, et nende süü on tõendatud nende enditlustega. Vastutust kergendavaid asjaolusid paragraaf 37 mõttes ma ei näe. Seetõttu ma teen ettepaneku rakendada iga kohtualuse suhtes kõige rangemat karistusmäära, mis antud paragraaf võimaldab. Kõik. Palun. Ma tänan. Ka mina teen lühidalt, samuti ilma detailidesse laskumata. Nii, ükski minu kaitsealuse süüdistus ei leidnud kohtuliku uurimise käigus tõestust. Vastupidi, enamus süüdistustest olid lausa naeruväärsed. Ja seetõttu ma nõuan selles kohtuasjas kõikide kahtlusaluste õigeks mõistmist. Kõik. Kohtualused, teil on viimne sõna. Siin, selles kohtus, me ei raiska oma viimast sõna. Kohus läheb otsust tegema. Enne kui te lähete, ma paluksin korraks... Ei, kohus läheb otsust tegema. Ma tõesti väga palun, see on protsessi väline repliik. Ma väga palun. Vaadake, meie siin kõik ühes koos oleme püüdnud välja selgitada tõde. Ja siis mulle meenus, et on olemas ka õigus. Ka õigus ja just nimelt õiglustunne sunnib mind avalikustama mõningaid asju, mis on viimastel päevadel selgunud. Millest tema räägib? Ma räägin sellest, et kogu see seltskond siin on kõige häbitumal kombel varastanud minu ideid. Minu intellektuaalset omandit. See seltskond. Tegelikult ma ütleksin see kamp. No. See kamp on loonud terve ämbliku võrgu seaduses fikseerimata nii nimetatud eurogruppe, mille kaudu nemad üritavad juhtida meie riiki. Meie riiki. Ma kvalifitseerin seda riigi vastase tegevusena. Ja ma väga imestan, miks prokurör nüüd ei tegutse? Ei tegutse.